Идея болу нефирге саха сире информационны бери студияға Эдуард Худы. Ете генеральный директорин аналин чинчи түмүге сотур кеменен биллиектер дейді Илдархан. Кин курат балығалары бұланнамы диспансеризацияны медицинской көрені тоқтоттулар. Распоряжение лапликаста тақсывыттары, что мандык плановай улата суғалав суғ операсиялерге или обследования калячинары крадык тоқтоттулар. Джокуская гельбер джонсидер общественные места для ресурсов, сотор и растерюля кюрде. Это тархаматин курдук табагастар чьяндын, онан дальше бие чилени мулен литр опыт. Етек генеральный директор Андрей Коробов тын алтыс пыз бески аналин сарсын Новосибирской га чинчигы ытықтыра ден буки асетте часпыка болбыт брифинге Илдархан Айсе Николаев етенеді. Маны тенгі сақа сергер ғыры тарқан ытыны сәрі тиге үлет уынан Айсе Николаев маннық білетен етті. Республика бұтығар білеген бұл суға комиссия бұт мұнеға түміктенді. Это генеральный директор анализтара, это коронавирусная инфекция анализтара, блин, даваны эпитекелелик, Новосибирская, это, блин, Москва тема, Москва, бихабит директор окнома, букюм утетлы, у информации келеген бихи кутебит, блин, кенураты, дössе бескихе, гетек улехеттере анализтара, уйры барын көттеріп, он убил досудебный бегей мантан бегей брастер вот анализтер каян даваны блин был гучу Россия у России днем брату удвоенная региональная бары Новосибирская где-то мантан Новосибирская по всякому глупно сихом глупотун бахрехтах блин я так хюстен так сюле хитен бегей уже обсерватор какие лежат кем бегун уля блин дана баратурар эти хамбараун вот у меня тут она мен я так уля хитер каян даваны блин эти суголдиня так саннер бу бәдерін еме қанына балдырын білдіректерін әді. Тоғыде тақан құрықты білі пропискан әдің олар бұтыын жанар балдыр. Олар балдырын білейін көк дүрге ұстып, білейін күнже ұнты түрген бұхар алары көйті бейетті. Олайын басты көй жатып жоңы бәдерген әді, кейінгі дұрубиялырғар, бұл чуғас шындырын дұрубиялырғар. Олайын түгені түхмін көк дүйім әді, ол етек өлеттірген түргенде хибәске тақсалырғар. Обсене республика ден уле септиоктик баратурар. Эпитим курдук эби бу тынга вентиляциядан аппаратур лахтахтар. Оны бу бихи республика бутыр уле райки компаниялар майту. Оны индрайвер, оны арсан томскай бәді тәк индрайвер халаячты қағайына. Бәдірі хүдді ақтын шугай бұхарылылар. Менің әвәсті ғамбарандар 4-5 миллион хүкуғы бұй мінекелік аппараты ұланлар. Бұл республика балығаларғар берерге ұжы бұхар ұланлар. Бұл білген Қарасқау фондан үкітті договор түгірсіліне бүгін. Оның бүгін Хасын Қатшы кере, оның чоқ-чоғын өте аппараты ғудырке менен ұжы республика әкілдіқтеріне беге бұрғы бартын тұғыры бұхар ауыт. Тоғы дәкіне білген 3611 екелік аппараты республика бар. Беге қайбей дөсі қараты болған 36-36 аппаратына дейді. Олеген тұтын бұл бәмді аппыттан, республикалық тұақтырын аттырыттан, Майтонаға бұратты үшін ескайдарға, оны ендір айвеға, Арсан Томскайға ешір аппыттан мақтана бұд, бұл көжекті дегіне үші ой құлығы көрдіділер. Халгетер болды қана білеген республика өрдіңтен дөсі өлерін әпті құлы бара тұрар. Продовольсивіні ас өлетті өр, қазайсыны таварды өттілегер әмі өпті құлы оңғылдан білен хапастар бары бағылыр. Тоқтан оны құттал бейхі құқ. Автобустар, таксилар өтті өр, дезинфекция бара тұрар. Білеген правистай мен құрдақ бейдім. Бұл кәдір кемінге компания оның бүгін еті мүнеққа мен қорат бағылығар Сардан Владимировна мен бәм бағына мен еттім. Бұл дүйінлер өлелер, нөшіной клубтары бұл кәдір кәміне береметін өлелерін күчетіқтін сөбеді. Онтан ресторандар, кафелар өтілерге білеген пака ұрдық тоқтаны қатшық керер бұланы қоқ, кенер бәдірі үйлерін тақтақтыр, оқының баран тұтынды суғал біремен мираналар болақ бұтына әйтілер, кенер үйлер кемдеріме кілген сөп, бұлқан пака ұрды бұғарналар өбегі ғалар бұланы соқ. Дөсі өтілерден білеген бігі бұрастыр бұл бұрату сөп тәт көлелегі жалылар, тоқ бар бұл комиссия өтеме федеральный органдар кәті, республиканская министерство кәті, муниципалитеттер кәті, мәулеті бара тұрар, кейі күтінің ситуацията қоқ, конечно, ұстық, оқының баран өтігіне тұғанымын, жәмбіті өрі ғабер етеметі, әйге білеген лақан ағату, особен әті мағынларына, лақан тұрғой сынтыдарға, оның жон құтталақ.
олен хаджанаатох сүрки дурубене бе дурубеятын жоңу сергеат дурубетин охоба ага төлөнү дурубета карастык патынат. Бу республиката авиакомпаниялар, полярные авиалинии, Якутия компаниялар билет ханатын толуру токтостырабы жоңу түндөрү туралы бахангеттен хагалан федеральная компания Аэрофлот S7 качыны түндөрүлөр окуман билештрафнус болдун туталлар. Оно билеген мен даган атын даган эти регионар халаячылары федеральный правительство вопрос турурен ребит. Все-таки бу штрафнус санкцияны тутту батталарга эти федеральные авиакомпаниялар. Жокускай курат балыгалара бланнамыт диспансеризацияны медицинской көрүүнү токтоттулар. Олоннугар сыстыганна хыры таргамматын тугар үлөнү күйрдүлөр. Бастатын туран ыгылжыбыт жону бырастар жээлерге тиен көрүктүрө. Беги корреспондентмыт Иван Яковлев салгыр. Жокускайдагы медицина коллегинин студиону айталы Слепцова жөгетинен балыгага келбет жон температуратын мээрейдилер. Өскөтүн кимиякарар дэбит болгона кыргыздар атын анынан агараллар. Манна термометрия көмөлөбөт. Температуралар жанарга дахпытна атананан келдирөбөт. Ура түс номердәк балыгатыгар эрдеттен үле баран бырастыр төһө кылларынан ырыхтары жерлерге тиен көрөллөр. Бырас көмөтүгөрүн ады бут жоңанан анал телефону онна мобильне сыгырыны үлелетеллер. Манна бес оператор сарсырдагыстан кийе кыска дири үлелиллер. Билеген кыра үрдэһен дияка хепсеп. Кыра үрдэһен детскен селения вызовка бар. И он хамирулхан үрдэһенге взрослые дияка хеп. Күнгө 900 звонок болор. Оттон башка эмпирацияны суруйтар жонга мекке келдирдилер келдирдилер. Ол жондор бит в основном это категория риска болор булактар ди коронавируска. Ол ген ки ол жондор манна балыгага келбеттерин курдук. Выписка рецептов на дому организовуем, да? Балагыны бүрүкүр түгенигер маңнайгы нөмерде республикадагы медицина кинемие толору белем олорор. Манна Лустан анатан келбит жону былан быхытынан көрөлдүр. Ол күнөн бара мантан ине Лустан сухаллык бырас көмөтүгөр наадыячылары ре ытыктактар. Келен калбыт жондор бихит өттөрү ыпакка манна көрөбүт. Но кенники беремега туох распоряженияла приказтар таксыбыттара. Что мандык плановый, улата сухалав суох операцийлерге эле обследование калячилери кыратык токтопут. Мансерге курат балыгаларын терапия салалары медицина кинигер көхөн келдилер. Анан хирургия бир салатын сабан сухал терапияга бердилер. Мээсте тийбе түгенигер атында салалар сабылдыктарын сөп. Терапия бут кыпкырайты да, экстренный дарыл батетебит билеген по скорой приемной отделение, приемной палатын ордубут. Онна ырыхтар, экстренный ырыхтар терапевтического профиля, анемиялах, тыңы ырылах жоннору, бронхиальный астмалах жоннору бартын беги көрөлөр бут. Онан сыстыганна ыргытарганытын серетен куорат республика балыгаларын үлетигер кекке улар ыйлар тагыстылар. Олихин казбирди кихи сыгырлыбыт балыгатыгар эриен кайдак үлелирин билсек тустах. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениете, Жокускай. Жокускай куоракка жон серге кото сыджар общественный местелерин суяр сотор ырастыр үлө күйүрдө. Аэропортка регистрациялыр сери кассалары, жону ардар зоналары, офис костору, телетраптары кассалары хулорда хунан кичээн суяллар анал убагастарынан ыстыраллар. Бедеретеспит бригадалар казбиди рейс иннине онна кенниттен тута комуян суян таран иеллер. Маннык санитарына үлө курат устун сыжар маршрутный автобустарга эми күйүрдү. Техника тутактырын олбоктуру сотоллор кийе смена бүттөгүнө салон ийин олотчу суяллар. Роспотребнадзордан предписание бупут, он тебе бутын толорын кийе марыппыт. Өрү таркаматын курдук табагастак чаяныбын. Анан дальше бие чилерним литр окпут. Анан пассажирдер кутан мэхтер надо, эти үлэ барта под контролем уже литр уже. Кин курада жалтынын ийинен лид предпринимательство департамента теребит. Рабочий бөлүгө кин курат жон агыр үссенер сиздергер коронавирус утары туох мере ылымыттарын бербелкелир. Бүгүнгү рейдага биги корреспондент Елизавета Васильева сырытта.
Рейді бастығы пунынан әремек стюнгі клуб болла. Манна туоқ бар, ирденер расты, убаға, сиспирте, салфетка, қағайыстыванай мұла барта бар. Өләйеттер бұқа бары медицинскай маскалы ақтыр, кукунаны туалеті кичайын суялар тарылыр. Қаз бірді кейі кәлін бардағын остулы, лоппоғу, микрофону, тондатыны, сиспирте, ақтыр әпкенен сотолыр. Через каждый 30 минут, можно так сказать, происходит уборка. За этим вообще очень строгий контроль на данный момент. Ағая қонуқтағы тәрі Джон Сергет Оғырғымыстыр түйіні құлуба күн бүгін құранық сыйбы қадылы. Олда болылар тәлілтер ұқытын құрдық тегін әтчілелер. Арай анал ұяқ тағыстағына өлені бардын тоқтату ақтыра. Весь персонал проинструктирован. Перед каждой сменой проходит 5 минутка. Полностью объясняется весь, что, как работать с посетителями. Обязательно проверяется температура. Салгы Galaxy клубка тейдебет анаяғыр үләйттер көрсен кейін ұрағайдарын кәретен көрдірділер. Манна үнкөлір түлгелерді әкесі тәйі бүтінні саппыттар. Боулын кетенне караоке салы тәрі ағас. Ұрудда бұсерге Джон қалға халан төмсібеті білеген кейі сылжыра ағыс он бірғынан ағаябыд. Үләйттер жені 30 уйы сұтағай сылжалар кокунаға кварц тұрор бұттар. Олырен маскада соқ болан. Масками, к сожалению, вы знаете положение о том, что в республике найти их достаточно трудно. Мы искали в течение всей недели, вот как вся эта осложненность пошла с воскресенья. Найти часть нашли, но уже, к сожалению, они сейчас закончились. Сейчас заказали, ждем их примерно к понедельнику. Күн-бүгін предпринимательство департаментінің ігінен тәрелі бет орабочы бөлөкшілеттер сүрбе бестерге сұрыттылар. Кенлер предпринимательдер коронавирус тарғанытын сәретер мерелері түхі тұтуғаларын контролулар. Предприниматели со всей ответственностью отнеслись к этим рекомендациям. Они сознательно уже пошли на сокращение своей деятельности, да, как мы уже видим уже, вот, потому что в рекомендациях было сказано о том, что сократить мероприятие до 50 человек. Джокускайга тыгынчағы сүзкеріне ғырсер онаты әрген кейнөлелер қамығыя нубартын сетен бірвер келәбәді чақчы. Оларын кейінгік білдер сынынар сердері аға кәрерге сорналар. Елизавета Василева, Григория Хлопков, Сыха телевиденеті Джокускай. Білігін реклама ол кәнеттен маннық сұнымнар кәпсек бет. Госдумаға Арктика зонатығат предпринимательствының сударства қайдда қойықтағын туынан сокон бұрегін ұрыттылар. Таттылығын ол батын осқолата қарбақ тұрыптақ болын оғылар үз сірінен үйренелдер. Мостата да бе қамсабыт, де оғылар ғанжылларға реген құттылақ болын тұрар. Республикаға сасқы ғыға білімнен ей сағаланан әрер. Үшіведдерін тұспа, әлдімізді айын болды не стандарт, еңі тұспа ұрабы. Мені қалыс майытығар бұрас Мария Бубякина атын үйеттеттілер. Кені болу ана единственная женщина врач келіп болады. Бұл бігі ұлысқа ең. Әйгі сонуыны көрі өт. Арктика зонатығар предпринимательствының сударства қайда қойырын туғынан соқуын бұрайығын Госдумаға ұрыттылар. Саха сирегары эпидемиологической бұғымайғы кытаатан республикаттен депутаттар онлайн себәгінен Саха сирегары Москваға бастаянны берестивительстветтен жететтен бұға қолбаннулар. Сокон бұрылығар республика 16-та әбейіні көтек бүті. Олы хигар Арктика апшесіне себетін терии, сирттен байы қостаушылар әппетіне стәк болаларын қалыйба бар. Қотығу ағайы қақсаннан нұруттыры көміскүйір іс қоғаннақ ұстатыя тұспа саланан сұрулы бұд. Арктикаға атыны ұрбаны сударсываттан үйірі дөкімен бігергеннегіне сир ойыр ғону ағын нолог бюджет кодексаларғар олар иылары келдеректерем. Таможнені сүрінгір сударства чағына тәрілті оны муниципалитеттер біргелілер соқонларғар кәкке әбейін ғылуға. Арктика ұрбаниттырғыр онына инвестордарға терек болар мерелер сайынға дере чөпчуланықты ақтыр. Бігі өші үлілі әбет оқылдық Ғанина Кентевіні Данчықовын Арсан Николай Жырков. Бұл нолог төлі әңігер преференцияларға. Бәйбі де сейлер бүтінігер үші үшіен берек тәқпет. Оны тағынан бұл муниципалінің тәрелігі әкелілерігер договор сақлашығыне бар болары болар ден бағаған аллақ бұд. Екеніне үші үлі бүтін күшке ұтық бүтті әнігім. Республикаға сасқы ғыға білімнені сағыланын әрір, Туймана Граснап ұсқылатығар Хортупуи ғырастан бөліңін бұртарқайын арарылыр. Монтана Сорон Қотул ұстырғы ғыталылар бейін тонатын ғыға дейін білімнелер. Сейлі Екатерина Мосова көпсейін.
Бедеңін бейрейкі кутан бұтарқайын атын солуыр ғаталан Екатерина Федоровна 200 жылын қортуопы ұрастан түбігілер. Бұғылақ, сылалақ да болар улахан сүгіхер оңыстубат, бейр-бейрылан шоотканан борын сүйгін тебен өндейін де көрбет. Сүгейдерін тұспы, алдымыстайын болдың нестандарт тенгі тұспы ұрабыт. Илинелері болбатақ техника күйін әме тұханалылар. Хортуопы бастан растыр масынаға сиделілер. Темір доска ұстын хортуопы тейеккелі ойын тұз ұз типтігінес. Ысқылаққа ұғыротағын күгіндары қарайыр болан үлі түгілік жыл тоқтауабад. Саз күн ұғатағына өссі тетемерер. Күнге білеген 200 күлі растан кәчігілетші күстілілер. Бұ қайы күрдік өрігілінен сұтар қордопыю аспыт күйін, өліқіме лұғын саңияқта қайсы атам, қосты абытам. Вармас, Розара, оны Любава сұрта қордопый болар. Маңды білеген базаға 9 тонна қортуопы сытар, ол барыта нарданан, растынан, аныс ас үйігі бәлем болуқтақ. Ол 9 тоннаттан тұймады агросына аптерілді 5 тоннатын үйі семетін бұғыдынан. Нелен яғы тарықтақ. Қортуопы боланы бұйыл сүрейдіней, тоғын жетірген сайымыт, погодабыт білі наға Құраннан ардақ түспекке наға құрупнай болбатық. Мұңытан түгінші 200 тоннаны өрі көтіғыр жоғыз техниканы Гаврил Тимофеевтан ұраты. Кімді манна әрие бұрыя сүйірден қолға шыппат. Итінне дүйгін атан тиер онны жағақтары тағар. Бұ жоғыз техника тоқтоғына ысқылаққа үлі қайтары түйер. Масыны қалар бұланы, онтан тақапырдыңы үлдан ұйығын, ұяман масына тиен бірі. Онтан онны ол бұйығар манна. Үлілі хілдер тұқтырын, переборқаларын, лауыт қотошқаларын қомыян. Онында мен бұш бұлаңын барды сүйілер. Үші толыры жәреттақ, ұлағын ұғырышқаға балтыра құққа хілдер. Туймада агроснаптар бір тұтар сорғықтыра ағыз артикл ұғын қортуопыынан ұғыруа тағынан қатшиы болар. Бұйыл түрден тонаны тағақтақтарыттан бүгінге үс ұлуыз қалан тұрар. Мома 10 тоннан күрсқылық тақпыт, бір қаянсыға хүрбет онна қалды, анна Усияна 14 тонна қалды. Күнгі солы батта тұрымнамыты толыру сасқы үйге білімдені тенгінен салғанар. 10 тонн республика өрдінен бұйыл сәтті түгіншіптан тақсы еннеғ бағынаға хортуопы олардулы оған. Екатерина Мосова, Жолыс Инакентьев, Чекускай. Үйірі білегі ғатат атылуын ол бұны елегі түгіншіда өсі сәтті сыллақ қарылы бұты. Онтын түгіншіда өсі сүйлбекке сыллақ осқулыға Владимир Ленин аты еңірілі біте. Күн бүгін осқула қарбық тұруқтағынан оғылыр, үс сірінен тарғанан үйренілдір. Осқола білеген үлілі олар жеті тұғыншы 972 сыллақ тұту. Жыл қонуқ астығын айы же әргер біте қарыққа белілер ғына көстер болан бар бұд. Спорт зал мостыта түгеді көндірі сылабыттырын ең көрі ланқы барара үксен, жарықтынар условия соғын кәреті. Манна бейі тымныты бәрдеттен өренір кластыр барытын ікісі тәскі көр бүттір. Ететер сітім жәбінлерін тәстері әмие әлбәбіт. Осқола бұд, бұ ағай қылағада аварийнайынан білдірілі біде. Бұ көрігі күді бұ мостыта дәрбе қамса бұд. Ле оғылар ғанжылары қарген күптіллақ болын тұрар. Онынтын беге қастасыл болыда тұрыр сұғып бұд, ғаңас қола тұттырары бұд. Біліңе тұрғынан проега оңғылдың жы экспертиза астар проега. Онынтын ғаңас қола тұтылырдылы беге бұ сқола бұдығар бұ үйеріне біт. Мұнда үйерінер біттігер қандарда ғынан баран бұ сқола бұ жебететтен тақсар болылық бұдына біліңе тұрғынан қанады бар ашай біт оқ бақа. Екі түгінші 16 сылтын осқола ұғияны күтті қолбұғын олар олыр. Крачанлар, итілер қығалары әме бәрт қырағыз жеға бар. Екі ғруппа ғотын сүйірер көтер самай кенгер сіндірігер көрідерге физкультура жарықтары ұтылалар. Маны сәрге тәлі болан тұспа қығалға өз кәбіт. Мостава теген бартақымсы тұрар. Ол балар кенчәрі үшчаттарын үйренер итілдер қығалыра қаған сырдық саңа жаға көрін кетәлілері кәмінеақ болуды. Тұту баппыруға ұталып баққа бұғарылы ғыстар, нәхелек бүттіүн ұра саната толу әті. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Жанна Бурмистрова, Василий Данкентьев, Саға телевидениеті, Татта.
Мегахала Сулугар Маятага Кин поликлиника Иннигер. Джон Дурубиата Натугар Сираларан Бирен Туран Юлелян Хамнана Аспут Юрин Халаттаха Аньяллар Стиллаларгар Усебир Ат Эбилинне. Окудук Дурубиахар Ставулан Салатагар Бирен Сил Ологуна Набут Антон Оту Тюцил Хирур Брахана Нютюс Обастахта Кюлелебит Мария Бубекина Ата Юетителинне. Дороголарын яхеге мен хангласонунун көрөгөт. Маяга үтөлөк бараска өйдөбүнүк досканы арыйдылар. Кыйыс 15 жылын көрсө үтөки үтөтө үсүе сүппет тентылларынан үлекил бенин хинметел кавалера Сахар Республикатын Доробия Харыстабылын туйгуна тарбаха баттанар хирург Мария Бубякина аналлах мемориалны доскарылыгын белетүгөнө болду. Өйдөбүнүк досканы Сахар Республикатын Доробия Харыстабылын туйгуна онна бетерене Евдокия Борисова, онна улус кылабынай бараха Алексей Павлов арыйдылар. Мария Никифоровна би амбастан Кихида выгытнан аджахай собастах чехне кихеде. Мария Бубякина тыгынча 1974 сылтанла аллара бестеха хирургическая отделениега хирург брахынан онтон отделение салаячытнан өрсылдар көрелен хирургическая сала улускор дүккөрдөрүлөрү сетиспите. Маны тыганан кини травматология салаты сайдыргар сүнкен кылатын киллер бите. Кини болгу ана единственная женщина врач хирург болгу ади. Бу беги улуска эник брас хирург эсе. Пока лилихов, и никини курдук хоннок, кини курдук идебилляхтих, кини курдук вот тахарылахтик. Үтөлөк брас атын үйөтүтүүгө тухуланмат аллара бестех поликлиника тыгырытылбыт Сүбөмүнняка Мария Бубякина атын майтага хирургиска отделениега иңери туунан быхарыны ылыннылар. Төрөбүт дойдуларын жондорун сергелерин тухугар беринилиахты күлелебит ытык жоммут үтүө аттарын Кенегаске ытчакка кепсир көрдөрөр маннык өйдөбүнүк меңе белелер туурулдан үйөтүтүлөн иһеллер. Манын сону түмүктүбүн көрсөк кадири. Салгыбиги канал бытыгар семсет ыл бирини көрүң. Этеңге булуң көрсөк кадири. Үтө күн болун күндү андыдын анарын баалактар. Аспыкка Украинага майдан Грузияга айдан мэнага болбатага жанаппетим. Бүгүн бийиги хаос олаты ыхылдыы теориятын онна кини геополитикага уролун туунан сэрге якпет. Тыгынча 1992 жылдагы Стивен Манден кии Национальный баянный колледж журналыгар ыхылдыы теорията онна стратегическай өй сана деген статья урибута. Кини онна Америка холбоктаг штаттарын национальный интересин туугар өстө тойдутун ыкка хөптен агастык билинер. Чугас илинге серии өңнөк революциялар Югославия ыллыта барыта бу теорияга олугурат дечилер баалар. Стивен Манден кии мэнах кии болбатах кини дипломат хебеске союу үрэппите учуонай өңнөк революциялар ааптаддара. Нагорнай Карабах айданыгар обысияга үлэспите аны Приднестровье, Согру Осетия, Абхазия кийсетин эми үрэппите. Били Украинага майданга бичейне булка түңэппит Виктория Нуланден посол жактар көмөлөчүнүн лебде. Кини этен турар. Хаас баргарын тугар демократия айдыргар кыныктахпыт рынок механизмдарын улуктуктахпыт онна чаана каражага албакатчы кутуктахпыт тастан денеден турар. Манна би Стивен Ман элиталар улуктуратып саргаргыл жактахпыт онна традиционна идеология юхананы үтө яктахпыттен. Отчого кырада касыга камсаныттан хударстыра камсыган улугок долу юнсеп. Нуча өн кохоно бар. Ловить рыбу в мутной воде. Олата, өй сана идеология түнен жарға бұд мүлтөбі дойдуға Америка интересін барғарды ден. Икі тыгынча жылдан арас революциялар Югославияға, Туниска, Египетка, Гонконга болталабыттыра, ити ыллы теориятын туханбыттар дейлер. Математикаттан алынар социальный дефицитна туттубыттар, қаспи дикий бәтін интересін әрі өрі тұтарын ехін институттар онына рынок системеті бар болан, туараттан кейлен атын дойду интересін туруларға табы гастах тенетелдер. Андойду қатишнай болан айылыбыт, бұ қамсы тұра системеға қаспидді кейі политика арасы ұлақ онын ханалардақ дейір маң. Ол ата андойдуға тұруқтақ болу, стабильнес бұқатында наата оқтен түмікі кәлбік кені, аны суд сокон хим бір тұту ұлыбат, андойду атырбыт тәрілттері қол бұқтақ насиялар инструмент рекурдығы ролын толыр олды дейін аға кәлбіт. Маң маңны құрыер.
Америка коммуникация кыгынна андойду түргөнлүгөр диктарганларын глобализацияны чоттатакка вирус путалат эти идеология дияка бэтиттен бэти өскүрөнү мәле тарганар. Ити бии куттулук болар бутулат Америкага гарантия береден кинетер. Чакчы даганы социалдык этимдер бит бары Америкадан таксы буттара Instagram болдун, Facebook болдун, WhatsApp болдун. Ити бу Туниска бу бут революцияларга Египетке бу бут революцияларга Facebook нөмөңөр буттара деген мәнага эппеттер. Билигин чаана хаты үбиле бакка ите социалдык этимге үлөнү ыттактыранда гана бу пурого жеңер баһараллар. Белже кускага ий бит ыттыражак ий быттыргар омугу суюну көттү руктары кырыны сатаһыттан чолан Украинадан ри буттар ден Айсен Николаев этен турар. Чакчы жоннук. Хакалары үй ачуудан страницаларын арян көрдөккө оннук болду. Дагы һәр арылды буттар киндер. WhatsApp-ынан келбите биһемие бары итегәр алык кылдыбат. Багар соруен көттәре, булаһа түңнәрәре итинник аймабы булуктарын сөп. Ихлы теорията бихидойды бұтығар кәлбәтін. Аныңызки береге көрсе қадері.